Maitei che hermano, che hermanakuéra peiméva Paraguáipe ha opa henda rupi peñe'ẽva guaraníme. Ñandejára tapenderovasa. Che che réra Julio ha kóva ha'e che canal YouTube ambo'eha guarani. Ko árape ambotuichase pe Ñandejára réra, Salmo 121 rupive he'íva péicha. Umi yvytýre ajesaupi ha che py'apýpe ha'e, Máva piko che pytyvõta? Ñandejára che pytyvõta. Ha'e niko yvága ha yvy apohare. Ha'e ndohejamo'ãi ne pysyrỹi, upe nderehe oñangarekóva ndokéiva araka'eve, ndokéiva térã ndokevýiva upe Israel rehe oñangarekóva. Ñandejára oñangarekóta nderehe, Ha'e upe nde ypýpe oĩva nepytyvõ hag̃ua. Árape kuarahy ndojapoichéne nderehe mba'eve, térã jasy pyharekue. Ñandejára ndohejamo'ãi ojehu ndéve mba'eve ivaíva. Ha'e oñangarekóta nderehe. Ha'e oñangarekóta nderehe resẽvo reho hag̃ua ha reg̃uahẽvo, ko ára guive ha opa ára peve. Péicha che hermanokuéra che amomba'eguasu ko Ñandejárape porque ha'e hetaiterei mba'e porã ojapo ko che vídape. Ha che siempre aagradecéta ko Ñandejárape. Ha péicha avei nde siempre eagradece Ñandejárape heta mba'e ojapo haguére nde vídape. Solo errespira haguére nde jaagradecémarã ko Ñandejárape porque Ñandejára tuicha ha tuicha imborayhu. Ha oiméramo ehasa algunas cosas, algún momento difícil nde vídape, Erroga Ñandejárape ha'e oapareséta nde vídape. Ha un día aagradese Ñandejárape opa mba'e ojapo va'ekue nde vídape. Ha péicha ajedespedi pendehegui che hermanokuéra, aje'ore peẽme peñeinscribi hag̃ua kóva ko canal-pe, hetaiterei mba'e contenido jaguerekóta hína kóva ko canal-pe. Ñandejára tapenderovasa ha pepyta hendive.